Good morning. I'm still in the Alps with my friends. Hello, my friends. I can't see you. Hello. Hello. So, and just woke up, and Laurent, my friend, proposed me to eat this. Yes, it is snails, and I think for breakfast. Perfect for your health. Perfect for your health. No, not for breakfast. Thank you. It's a bit too much. C'est incroyable. Non, c'est pas cool le concept. Parce que le concept, il est loin là, je pense, le chien sur le grand. Et s'il revient en 2018, c'est quelqu'un de chope et que. The dog left. Today I wanted to show you Aix-les-Bains, but it's raining, it's ugly, everything is closed. Monday morning in France. So it's very boring. I hope I will find a story to tell for today. I'm now at the lake of the Bourget, Lac du Bourget. It's here that Alphonse de Lamartine wrote his famous poem, The Lake. The story is in 1816 he met a girl here. This girl's name was Julie Charles. She was married to a very well-known physician at the time. They became lovers for all the summer, spent a lot of time around this lake. And then 1 year later, when Alphonse de Lamartine came back hoping to see her again, actually she wasn't there, she was in Paris and she was dying. So he was here by himself. He got the inspiration for this famous poem. Actually very famous, but not so much famous, because in France we only know one sentence of this poem, that is "O temps suspend ton vol." That's the only sentence that people will tell you, it rings a bell. With this poem, Lamartine became a very well-known romantic poet. Here it goes. Ainsi, toujours poussé vers de nouveaux rivages, dans la nuit infinie, emporté sans retour, ne pourrons-nous jamais, sur l'océan des âges, jeter notre ancre un jour? Au lac. L'année à peine a fini sa carrière, et près des flots chéris qu'elle devait revoir, regarde, je viens seul m'asseoir sur cette roche où tu l'as vu s'asseoir. Yeah, it's a rock here. This is a rock. Or, this is the rock. I don't know which one. This is the rock. This is the rock. Sure, it's this one. Un soir, t'en souviens-t-il, nous voguions en silence. On entendait au loin, sur l'onde et sous les cieux, que le bruit des rameurs qui frappaient en cadence des flots harmonieux. Tout à coup, des accents inconnus à la terre, du rivage charmé, frappèrent les échos. Le flot fut attentif et la voix qui m'est chère laissa tomber ces mots. « Ô temps, suspend ton vol, et vous, heure propice, suspendez votre cours. Laissez-nous savourer les rapides délices des plus courts de nos jours. Assez de malheureux ici-bas vous implore. Coulez, coulez pour eux. Prenez avec leurs jours les soins qui les dévorent. Oubliez les heureux. Mais je demande en vain quelques moments encore. Le temps m'échappe et fuit. Je dis à cette nuit, sois plus lente, et l'aurore va dissiper la nuit. Aimons donc, de l'heure fugitive, hâtons-nous jouissant. L'homme n'a point de port, le temps n'a point de rive, il coule et nous passons. Temps jaloux, se peut-il que ces moments d'ivresse, où l'amour à long flot nous verse le bonheur, s'envolent loin de nous de la même vitesse que les jours de malheur? Et quoi? N'en pourrons-nous fixer au moins la trace? Quoi? Passer pour jamais? Quoi? Tout entier perdu? Ce temps qui les donna, ce temps qui les efface, ne nous le rendra plus? Éternité, néant, passé, sombres abîmes, que faites-vous des jours que vous engloutissez? Parlez! Nous rendrez-vous ces extases sublimes que vous nous ravissez? Ô lac, rocher muet, grotte, forêt obscure,
vous que le temps épargne ou qu'il peut rajeunir. Gardez de cette nuit, gardez belle nature, au moins le souvenir. Qu'il soit dans ton repos, qu'il soit dans tes orages, beau lac et dans l'aspect de tes riants coteaux, et dans ces noirs sapins et dans ces rocs sauvages qui pendent sur tes eaux. Qu'il soit dans le zéphyr qui frémit et qui passe, dans les bruits de tes bords par tes bords répétés, dans l'astre au fond d'argent qui blanchit ta surface et des molles clartés. Que le vent qui gémit, le roseau qui soupire, que les parfums légers de ton air embaumé, que tout ce qu'on entend, l'on voit ou l'on respire, tout disent. Ils ont aimé. If you are in France for your honeymoon, don't go to Paris, but come at the Lac du Bourget, the biggest natural lake in France. I think you have a great time. C'est bon, t'es prête, c'est bon, mais sans un peu plus grand, c'est plus bien. Punch time. Une jolie table. Tantôt, mon père est encore à l'hôpital. Ça coûte aussi cher, hein. Je t'explique même pas. Hein. Cette baraque là, mais à l'intérieur c'est. Bah, c'est comme ta maison. Non, mais non, sauf qu'à l'intérieur, regarde. Tout est à faire. Ah ouais, c'est pas fini. C'est pas comme ma maison, excuse-moi. Mais... C'est pas fini. Il y a rien de bien. It's a soup with stones. Super, and boiling soup with the stones inside. So the stones are going up and down, and they are mixing the vegetables. So while the soup is cooking, I put bread and cheese in the plates. It's a recipe from Savoie. At the Thank you.